nyan meurupakan desya teubeusa. Bak peukara teurgantungnya ibadat adalah pada peundidikannya. Teurgantung sahnya ibadat adalah pada ilmu peungeutahuannya. Nyang keujeuet lôn peugah bak droe-droeneuh santriwati, meunyoe ka jianggôk, neuanggôk, neujôk bèk. Meunyoe ka jipeukhém, neukhém, neutem bèk. Meunyoe ka neutem, ka meurusan, padahai barô blaih sa siteungoh neubiet. Cuma ka na di geutanyoe meunyum na garang lam kawan sangén, asai ka trok ka jeuet nyan mak leubeh-leubeh trok lawét nyoe meuceunggot punggong watèe rijak. Meugeuntot masab punggong bak watèe rijak. Beuneuteupeue lawét nyoe cukôp le toke-toke, toke-toke, toke teularang. Bèk 2 thôn lheueh neumeukawen, jitinggai aneuk bak droeneuh dua boh, ijih jijak mita rumoh hana dapu. Peutimang teuh, di geutanyoe barô umu 18 thôn, yah aneuk miet ka jak mita rumoh hana dapu, magun hana payah, di geutanyoe ka jeuet ngon tingku-tingku aneuk jih mantong, dan jak mita laén sayang teuh, pakon ka na toke di jih. Watèe tajak na peue jak, tasôk na peue tasôk. Watèe takalon ateueh rumoh mewah sangét, taneuk keubah jih, takot rumoh nyan han bi keu geutanyoe pakri. Nyoe keuh geutanyoe ureueng inong hanjeuet bangai, maka tabeuet. Ya, bah beutuhai keudéh. Bah beutuhai keudéh. Han jitueng lé manusia, geutueng lé Allah Taala. Keupeue teuma jitueng lé manusia? Oh na tingkat nyang hayeue that-that jitueng lé manusia. Bak watèe masa geutanyoe woe di dalam alam barzakh, watèe geutanyoe tamong dalam kubu, nyan dua posisi di ureueng nyang sayang keu geutanyoe. Adakala sayang that-that keu geutanyoe di samadiah iktikad lhèe goe rôn di rumoh. Sayang that-that keu geutanyoe uroe ha teuseubut jirôn tanoh bak kubu geutanyoe bubagaih meutanom bèk deuh kalon lé geutanyoe. Pakon? Kareuna na nyang laén nyang jipeugöt jam peunungguan. Gohlom timoh naleueng ateueh kubu geutanyoe ka jimita laén. Meunyoe mantong geutanyoe bak jiingat adalah istri nyang teucinta, padahai lam pikeran jih ka na meulhèe teuk. Pakriban, kon nyoe meunan geutanyoe ureueng agam? Nyoe, maté kaweuh, bèk kabuet-buet. Geutanyoe ureueng agam hanjeuet hana landô. Hanjeuet. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Hanjeuet. Peue makna landô? Nyan, bak peue makna landô? Neuteupeue makna landô? Hana. Hana teupeue kah? Nyan keuh neubeuet. Meutuléh hinan dalam kitab, peue makna landô? Nafsu. Soe tuléh? Imam Ghazali. Ya, nafsu ngon geutanyoe tidak boleh dipisahkan. Apabila nafsu berpisah dengan seseorang, seseorang itu adalah teungak-ngak. Ha, teunggik-nggik. Nyang keujeuet banmandum geutanyoe na nafsu. Banmandum. Nyoe kheueh nyang geukheun deungon landô. Nya, bèk pike peue ta, 'oh pakai landô ka bakée, gata bakée haba gitu geupeulak nyan. Ata na singoh tadeungoe, gata bakée haba gitu. Landô adalah nafsu. Nah, bèk salah peumahaman. Nyang keujeuet hanjeuet sagai-sagai salah peumahaman. Maka di nyoe peureulèe tabeuet bèk salah peumahaman. Tanyoe meunan calon-calon umu hai umi. Nyoe nyang keujeuet tabeuet. Nyan bah. Leubeh-leubeh di geutanyoe ureueng nyang inong tabeuet bah beutreb keudéh. Pakon? Karena modal utama keberhasilan aneuk miet adalah bak geutanyoe ureueng inong. Modal utama sahnya ibadat linto teuh adalah bak geutanyoe ureueng inong. Dasar utama keusucian pakaian dan makanan bak geutanyoe ureuëng inong. Pakon? Kareuna geutanyoe adalah ureuëng nyang po rumoh, geutanyoe ureuëng nyang saweue dapu, geutanyoe ureuëng nyang saweue mon. Nyang tanyoe ureuëng inong, nyang keujeuet program ureuëng inong nyoe teupeue? Boh? Hana kan? Lôn peugah, bék tapeugah. Iya, bah. Nyoe keuneuk peugah. Nyoe lôn trang mantong bak droe. Program ureuëng inong, bah, lhée. Nyang peurtama di kasur. Nyang keudua di sumur. Dan nyang keulhée di dapur. Lhée boh program ureuëng inong nyang geukeureuja di ureuëng agam. Nah. Bék neukhém raya that. Nah, bék raya that neukhém. Hana ngon peugah haba singoh, bék neukhém raya that. Peue makna? Makna program di kasur adalah keuranjang ureuëng agam nyang keujeuet geutanyoe udeb. Hai santriwati meutuwah, bék sampoe nyan program di ureuëng agam. Udeb geutanyoe ureuëng inong adalah beuberilmiah agama. Ureuëng agam teuseubut linto jeuet teuh beujeuet tapeugét keu murit. Bék cuma-cuma di linto teuh geutanyoe jipeugét keu tumpah éh. Kiban cit linto teuh beujeuet tapeugét keu murit. Jadi bak watée jineuk sipak geutanyoe di linto teuh, jineuk tampa geutanyoe di linto teuh, tapeugah, "Hai ayah, bék beurangkaho ngon gurée. Bék beurangkaho ngon gurée. Nyan cukôp jaroe neuh meunyoe tampa lôn." Nyan, nyang keujeuet geutanyoe ureuëng inong beucarông. Carông bék magun. Oh, carông bék magun. Nyoe, alhamdulillah, meunyoe carông bék magun. Nyan na galak di ureuëng droeneuh cukôp mangat-mangat geumagun. Meujan-jan nyum lagée nyum tapak. Nyan, nyang keujeuet, bék program nyan mantong. Peue makna di sumur? Geutanyoe ateueh nama ka jimeukawen di sidroe-droe ureuëng, geutanyoe ka jipeugét keu musén cuci. Ha, ka jipeugét keu musén cuci, ka jipeugét keu gosok dobi. Nyan adak beu geutanyoe mirah bibi, teutab geutanyoe musén cuci. Meunyoe ka keunong geutanyoe musén cuci, bibi-bibi mirah gadôh. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Nyang keulhée, program di dapur adalah geutanyoe dijadikan selaku kosmos teumpat meunana. Di sampéng dijadikan teumpat beuranak, dijadikan teumpat meunanak nasi. Nyang keuh kana, bék susah-susah neubat neubeuet-neubeuet laju, bah bumalém keudeh. Peue keugunaan geutanyoe ureuëng inong malém nyoe hana lôn peugah keu geutanyoe ureuëng agam ilée. Nyoe lôn tuan peugah keu ureuëng inong ilée. Nya, nyang akan jeuet keu mamak-mamak masa akan datang. Nyang mupajak ahli tadi, siapa ka peugah. Peue faedah geutanyoe ureuëng inong malém? Nyang peurtama, meunyoe malém geutanyoe, magun hana payah. Han jipeuleueh di murit teuh ureuëng nyang seumeubeuet. Dapu bak geutanyoe, kompor bak geutanyoe han jipeuleueh. Inoe. Contoh umi geutanyoe. Na neupeuleueh di awak droeneuh kompor bak geuhnyan? Meunyoe teugeudi neupeuleueh, Ngon droeneuh meu-umi awai lôn meugak ngon gobnyan. Watée masa lôn angén. Ilôn keu umi nyoe gak lôn seubeunarnya. Tuha gobnyan beuet ngon lôn beuet. Nyoe umi nyoe. Cuma ka geukheun beuet di umi, ka hana peuleueh dapu bak gobnyan. Na neupeuleueh sikat ija keudroe di gobnyan? Hana. Droeneuh sikat ija. Nyoe meunoe kheueh program geutanyoe. Ateueh nama di geutanyoe ka malem teuh. Ka jeuet di geutanyoe tabi peunataran-peunataran ilmiah agama keu masyarakat. Ka jeuet di geutanyoe tabuka teumpat-teumpat untuk tatampông aneuëk masyarakat. Nyan beuneuteupeu di geutanyoe hana hék lé. Modal utama di geutanyoe hana hék. Modal nyang keudua kon tameulakée cuma geubi lé Allah nyang bahwa di geutanyoe keuseunangan dan keukayaan. Na neukalon umi-umi abu, umi-umi teungku nyang hana sôk méuh bak jaroe? Na hawa neukeumeuh? Hawa. Meunyoe keumeuh hawa tapi malem, ha? Hana. Nyoe inoe nyang sôk méuh, rata-rata nyang sôk méuh adalah peurumoh teungku-teungku teuh. Ya, peurumoh ulama-ulama nyang sôk méuh teuh. Nyang peusapat méuh nyoe kheueh ureuëng nyoe. Pakon? Kareuna di gobnyan geutem beuet. Maka jeuet keu peurumoh ulama. Meunyoe hana tem beuet, soe pane teungku keucuali teungku buta. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh. Keu ureuëng hana beuet na galak neuh? Na galak neuh ureuëng agam keu ureuëng hana beuet? Hana. Teukeudi memang galak buta droe. Geupakon? Keu ureuëng hana beuet galak. Ya. Ya, nyoe kheueh neubeuet. Bah beutreb keudeh neubeuet. Beujeuet di geutanyoe tapeugét peujuangan dalam masyarakat, tabimbing masyarakat. Hana peue le, sidroe-droe geutanyoe 'an tingkat 20 droe masyarakat ék tabimbing, alhamdulillah. Teuma na meu-'an tingkat meudua ribée teuh na. Nyoe geutanyoe ureuëng inong. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Teuntang peukara ureuëng inong han jijeuet tanyong bak kamoe teungku nyang agam-agam, peue cit apabila droeneuh ureuëng inong nyang seumeubeuet bebas peurtanyaan teuhadab peukara ureuëng inong. Di ulôn tuan, nyoe kon peugah keumbong dan kon peugah keu teugabong. Nyang kana, meunyoe trok keunoe u Aceh Timu, barô 20 thon ka teuseumeubeuet ureuëng inong-inong. Barô 20 thon teuseumeubeuet ureuëng nyang inong-inong. Meunyoe di Aceh Barat, na meulimong thon teuseumeubeuet ureuëng nyang inong-inong. Teutapi peurtanyaan teuhadab peukara ureuëng inong, tidak mungkin dia bertanya, malu dia keluarkan pertanyaan tersebut, tapi meunyoe sama keudroe-droe teuh, sama-sama inong, bebas bergerak, terbuka rahasia tersebut. Nyoe nyang seudangkan teuntang peukara nyang lagée nyan adalah le that-that bak ureuëng inong, dit di kamoe agam. Nyan, nyan jeuet neubeuet beusunggoh. Ya. Oh nyan watée tabeuet bék batat-batat. Ha, bék batat-batat. Ya, bah. Nyan insya Allah geubri beureukat lé Allah Taala. Bék na ingat keu peue laén. Bék jak duek pakat. Duek dua-dua di sawét kota duek dua-dua. Adak meu gampông. Kon kana soe kalon teuh. Nyoe hinoe teungiek-ngiek, teungiek-ngiek hinoe, meusoe kalon teuh tan. Trok lé surat undangan keu geutanyoe, si pulan ka lé ka pesta, si pulan ka na linto, ka trok undangan keu geutanyoe, geutanyoe taduek hinoe nyang na, taduhoe hinoe, soe kalon teuh, meumie hai kalon teuh. Bék meunan. Karena nyan adalah merupakan taat bagi Allah. Meunan kheueh geutanyoe ureuëng nyang agam. Bék na program geujak aneuëk jaroe sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon, 6 thon, 7 thon. Tabeuet mulai umu 15 thon. Tatamah 7, 22 thon. Bah, 3 thon teuk lôn ikot Rasulullah umu 25 thon. Peue ta? Bék meunan di geutanyoe ureuëng agam. Program geutanyoe ureuëng agam adalah beujeuet geukirém lé Abu beuna pondok saboh-saboh gampông lagée nyang kana tu. Sabab program Abu geutanyoe inoe, ateueh nama ka jeuet taseumeubeuet, ka treb taduek bak gobnyan, lheueh tameukeuluwarga, geujok laju saboh-saboh gampông teumpat untuk tabimbing masyarakat. Jadi deungon lagée nyan geujok, seunang di geutanyoe. Nyang keujeuet seunang gurée keu geutanyoe, mangat taudeb di geutanyoe. Seunang gurée keu geutanyoe, modal tamong syeuruga di geutanyoe. Nyan keujeuet di geutanyoe peureulée taat. Peureulée keu taat. Taat peue ta? Taat até geutanyoe. Maka até geutanyoe han jeuet sagai-sagai keuliru daripada taat. Nyang keujeuet di geutanyoe lagée nyang na dalam peupatah Aceh. Taat keu gurée. Taat keu gurée meuteumeung ijazah. Taat keu ayah meuteumeung pusaka. Patuh keu gurée meuteumeung ijazah. Jujur keu ayah meuteumeung pusaka. Nyang keujeuet nyang peunteng keujujuran. Maka jih geutanyoe beuet nyoe adalah nyang geupeugah lé Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimat," adalah untuk mita keujujuran ngon Allah, mita keujujuran deungon hamba, mita keujujuran deungon ayah, mita keujujuran deungon gurée. Mita taat keu Allah, mita taat keu gurée, mita taat keu ayah ataupun keu keuluwarga. Nyan nyoe dalam peunafsiran bak hadis Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, ala kulli muslim." Nyang keujeuet, geumeucukot lah di lam Ta'limul Muta'allim. Peue eungkot, "Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi, fadlun wa unwanun li kullil mahamidi." Ya, nyan dalam Ta'limul Muta'allim bak pasal fadilah ilmu pengetahuan. Peue ta geupeugah lé syair Ta'limul Muta'allim tersebut? Belajar ilmu oleh kamu. Belajar ilmu pengetahuan oleh kamu. Karena ilmu tersebut ada hiasan bagi ahlinya. Kelebihan dan ketinggian bagi orang yang memujinya. Nyan. Nyang keujeuet, geutanyoe hana beuet. Soe jak sanjong geutanyoe? Geutanyoe hana beuet. Soe jak pakoe geutanyoe? Nyang keujeuet, ilmu pengetahuan adalah merupakan mutiara nyang meugantung bak takue geutanyoe beuet. Ilmu pengetahuan adalah merupakan label nyang meutipék bak rueng geutanyoe beuet. Peue ta label? Label teungku. Óh ban ka neubeutipék label, geutanyoe ka laku. Nyang keujeuet lagu geutanyoe adalah bak na label teungku. Lagu geutanyoe adalah bak na cap teungku bak rueng. Nyan, nyoe lôn peugah bak geutanyoe-geutanyoe ureueng agam. Nyang keujeuet bèk bosan-bosan beuet. Nyan, neukalon di gampông. Neukalon di gampông. Bak watèe tulak kafarah, ureueng lingka rumoh jih padahai ka lagèe glang lhèe uroe tarek. Ureueng lingka rumoh ka lagèe manok muet karèt ka ceumukak-ceumukok. Tapi teungku palaén jak tueng sidroe-droe sapat, sidroe sapat iyue tulak kafarah keu ureueng chik jih. Kadang meudeh, teungku kan gasien, ureueng lingka rumoh gasien, keupeue jak kalon teungku palaén? Pakon dak meudeh ureueng lingka rumoh? Nyoe ban geupeumulia lé Allah. Nyoe droeneuh ureueng inong teungoh mantong lé. Nyoe teungoh ukheun keu ureueng agam. Pala. Nyoe bèk neukheun-kheun. Tapi kan, meunyoe watèe hana soe u, soe jak kalon, geutanyoe nyang kon teungku. Na galak neuh jeuet keu apa u? Hana, ilôn hana patéh. Dali hana patéh. Bak watèe masa tinggai hinoe, le gadôh deungon peue laén. Le tameu'en, le taék, le rilek. Gadôh di nyoe dari beungoh keu seupôt, seupôt keu beungoh ngon rilek, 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 rilek. Gadôh ngon meu'en magun. Gadôh lagèe filem cerita Amerika. Teubiet warong tamong warong. Filem cerita Amerika ka meunan. Silih berganti teubiet warong tamong warong. Oh, nyan. Meunyoe peureulèe di geutanyoe keubeurhasilan bak ileumèe nyang geutanyoe tuntutkan, nyoe adab musti geutanyoe jaga. Adab musti geutanyoe jaga. Toh adab? Meunyoe adab ngon Allah cit jeulaih untuk geutanyoe ibadat. Nyoe adab deungon manusia, adab deungon gurèe. Toh larangan gurèe teuh bèk talingkeue. Larangan gurèe teuh bèk talingkeue. Peuraturan gurèe teuh bèk tareuloh. Peuraturan gurèe teuh bèk tasanggah. Peue nyang geuyue takeureuja, peue nyang geutham nyan tatinggaikan. Nyan bèk payah lôn rincikan peue-peue nyang talanggar di geutanyoe. Le that-that nyang peulanggaran geutanyoe teuhadab santri nyoe, teuhadab murit nyoe, peuraturan-peuraturan gurèe. Cuma lôn tuan peugah,